សូមគោរពដឹកជញ្ជូនអង្គរបស់ស្រីនិងកញ្ញាអរគុណទូរទស្សន៍ដែលជួយទីក្រុងមើលមជ្ឈមណ្ឌលនៃការចាប់ឆ្នោតមហាសនាឆ្នោតមហាសនាឆ្នោតផ្នែកឆ្នោតជាតិដល់ឆ្នោតមហាសនាជាប្រភេទឆ្នោតសម្លេចបាទនៅក្នុងមួយសម្លេចកម្លាំងត្រឹមតែ 1,000 ដុល្លារហើយបើមិនក៏បានខាតពេលវេលាបើប្រសូនក្រុមជើងសហការីបើឡើយមកលើវេទិកាដើម្បីធ្វើការចាប់ឆ្នោតបើសម្រាប់វិក្រេតថ្ងៃនេះតាមនរណាជាម្ចាស់ទឹកប្រាក់រង្វាន់ពិសេសរហូតដល់100រយលានបាទរួចចាំទស្សនាអរគ្នាដល់ជារង្វាន់នេះធ្វើការបង្ហាញនៃក្របពីពងបើក្របពីពងនៃការបង្គុំពីមួយមួយបើមានចាប់ពីលេខ0រហូតដល់លេខ9អរគុណបាទរួចរាល់ហើយបើធ្វើការចាក់ចូលក្នុងឆ្នោត បាទសម្រាប់ការចាក់រួចហើយបាទយើងគោតថាគ្នាដើម្បីប្រកបពីពងតែកន្លែងពីគ្នាបាទរួចរាល់ហើយចាក់ស្នោជូនបាទការចាក់ស្នោជូនវិជាសោតបាទគឺដើម្បីបិទបាំងនៅក្របពីពងដើម្បីប្រជួរនៅភាពសុក្រិតនិងយុត្តិធម៌បំផុតអរគុណបាទលោកស្រីនិងកញ្ញាជាទីគោរពបាទជារង្វង់ការចាក់ឆ្នោតបាទយើងធ្វើការចាក់រង្វង់ទី6សម្រាប់រង្វង់ទី6បាទធ្វើការចាក់ចំនួន ប្រមួយដងបាទរង្វាន់នេះមានទឹកប្រាក់រហូតដល់3,000រៀលអរគុណបាទសូមចាប់សម្រាប់លទ្ធផលរង្វាន់ទី6ខ្ទង់ទី1គឺមានលេខ8ខ្ទង់ទី2គឺមានលេខ7ខ្ទង់ទី3គឺមានលេខ1 និងទង់ទី4គឺមានលេខ0បាទសូមបញ្ជាក់រងទៀតគឺមានលេខ8លេខ9លេខ1និងលេខ0អរគុណអរលោកសិលនិកាបាទជាបន្តនឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់ទី5សម្រាប់រង្វាន់ទី5បាទធ្វើការចាប់ចំនួនដល់រហូតដល់6ដងបន្តអរគុណបាទសាករីបាទសូមជម្រាបអរគុណបាទសូមចាប់ សម្រាប់លេខផលការចាប់លេខទី1នៃរង្វាន់ទី5សម្រាប់ទង់ទី1គឺមានលេខ3ទង់ទី2គឺមានលេខ9ទង់ទី3គឺមានលេខ4និងទង់ទី5គឺមានលេខ7បាទសូមបញ្ជាក់រងទៀតគឺមានលេខ3លេខ9លេខ4 លេខ5និងលេខ7អរគុណបាទជាបន្តនឹងធ្វើការចាប់បាទលេខទី2នៃរង្វាន់ទី5បាទសក្តិសិទ្ធិទៅការបង្វែរបាទសម្រាប់បងប្អូនអ្នកស្រុកឆ្នោតបាទសូមអរគុណធ្វើការទីតតាមគ្នាអរគុណបាទសូមចាប់សម្រាប់លទ្ធផលការចាប់លេខទី2នៃរង្វាន់ទី5បាទទង់ទី1គឺមានលេខ6ទង់ទី2គឺមានលេខ4 ទង់ទី3គឺមានលេខ2ទង់ទី4គឺមានលេខ6និងទង់ទី5គឺមានលេខ6បើសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺមានលេខ6លេខ4លេខ2លេខ6និងលេខ6អរគុណបាទជាបន្តនឹងធ្វើការចាប់លេខទី3នៃរង្វាន់ទី5បាទសក្តិសិទ្ធិបាទសូមទៅការបង្វែរ អរគុណបាទសូមចាំលេខផលការចាប់លេខទី3នៃរង្វាន់ទី5សម្រាប់ទង់ទី1គឺមានលេខ7ទង់ទី2គឺមានលេខ2ទង់ទី3គឺមានលេខ5ទង់ទី4គឺមានលេខ7និងទង់ទី5គឺមានលេខ2បាទសូមបញ្ជាក់រងទៀតគឺមានលេខ7លេខ2លេខ5លេខ7និងលេខ2អរគុណបាទបងប្អូនទស្សនិកជនដែលជាបន្តនឹងធ្វើការចាប់បាទលេខទី4នៃរង្វាន់ទី5បាទសក្តិសិទ្ធិបាទសូមជម្រាបបងប្អូនអរគុណបាទសូមចាប់សម្រាប់លទ្ធផលការចាប់លេខទី4នៃរង្វាន់ទី5ទង់ទី1គឺមានលេខ5ទង់ទី2គឺមានលេខ5ទង់ទី4
cứ miên lệch trầm buồn nâng tôn bị trầm cứ miên lệch sôn và sôn mà chạm đồng tiết cứ miên lệch trầm lệch buồn lệch trầm lệch trầm buồn nâng lệch sôn và tôn đại chiên văn tôi như thương ca chạm và lưu tì trầm hay rụng hoàn tì trầm và xa cái đấy và sôn đến ra bồng vật và tôn và sôn chạm. Lớt phó ca chạp lưu tí trang đây rồi bọn tí trang sống ra tung đi mùi cứ miên lệnh bốn tung đi tì cứ miên lệnh mùi tung đi bảy cứ miên lệnh trầm mùi tung đi bốn cứ miên lệnh trầm mùi nâng tung đi trầm cứ miên lệnh sôn và sôn về chạm đoàn tiết cứ miên lệnh bốn lệnh mùi lệnh trầm mùi lệnh trầm mùi nâng lệch sôn và con bà bông bông tìm được và chỉ một đôi như thương ca chạp và lớp tìm trong môi này rồi bọn tìm rằng và sau cho đấy và xuống thương ca bông bông và con bà xuống chạp xong rắp lớp tập hồ ca chạp lớp tìm trong môi này rồi bọn tìm rằng tông đi môi cứ miên lệch bấy tông đi tìm cứ miên lệch trầm môi tông đi bầy cứ miên lệch mũi tông đi buồn cứ miên lệch bấy nâng tông đi rằng cứ miên lệch bấy và số mình chạm vào đầu tiết cứ miên lệch bấy lệch trầm mũi lệch mũi lệch bấy nâng lệch bấy hóa quân và bông bông tư sĩ trơn và chia vào tôi như chúng ta chạm rừng quan tí buồn và sau 3 rừng quan tí buồn chúng ta chạm trừng một trầm một tấm nâng chúng ta chạm trừng một trầm mũi đồng và xa cái đấy và xuống thế ta cùng vậy và cuốn và xuống chát lớn tập hóa cả chát lớn tìm mùi này rồi bọn tìm buồn sở đặt công đi mùi cứ miên lệch trắng công đi tì cứ miên lệch sốn công đi bầy cứ miên lệch trắng bấy công đi buồn cứ miên lệch buồn công đi trắng cứ miên lệch bấy nâng tông đi trầm mùi cứ miên lệch sôn và sôn mà chạm vào đầu tiết cứ miên lệch trắng lệch sôn lệch trầm bấy lệch buồn lệch bấy nâng lệch sôn và lấy những gì chúng ta và chạp chuyện của tôi cứ chúng ta chạp lướt tí pi này hoặc tí buồn và ra cái đấy và sôn thế ta còn vậy và cuốn và sôn chạp. Lớt tập hóa ca chạp lực tí phi này rồi bọn tí buồn sở vạc tông đi mùi cứ miên lệch trắng tông đi tì cứ miên lệch trắng buồn tông đi bầy cứ miên lệch bấy tông đi buồn cứ miên lệch trắng buồn tông đi trắng cứ miên lệch buồn nành tông đi trắng mùi cứ miên lệch tì và sâu mình chạm vào đồng tiết cứ miên lệch trắng lệch trắng buồn lệch bấy lệch trầm buồn lệch buồn nâng lệch tì và tuân và chia vào tôi như thế ta chạm và lớp tí bay này rồi bọn tí buồn và sạc cái đấy xuống thế ta bồng bồng và tuân và xuống chạm lớp tập hoa ta chạm lớp tí bay này rồi bọn tí buồn sạc cặp tung đi mùi cứ miên lệch mùi tung đi tì cứ miên lệch bối tông đi bầy cứ miên lệch sốn tông đi buồn cứ miên lệch trầm bấy tông đi trầm cứ miên lệch bối nâng tông đi trầm bối cứ miên lệch sốn và sốn mình chạm vào đồng tiết cứ miên lệch bối lệch bối lệch sốn lệch trầm bấy lệch bối nâng lệch sốn và tuân và bông bông tư sinh chôn và chia vào tôi như chúng ta chạm và lướt tí buôn này rồi bỏ tí buôn và xa cái đấy xuống cái ca bồng bồng và xuống chạm lướt tập hoa ca chạm lướt tí buôn này rồi bỏ tí buôn xong rạc tông đi mùi cứ miên lệch tí tông đi tì cứ miên lệch trắng tông đi bầy cứ miên lệch sốn tông đi buồn
cứ miên lệch phẩm bấy tôn đi phẩm cứ miên lệch phẩm bốn nên tôn đi phẩm mùi cứ miên lệch phỉ và sâu mình chạm vào đồng tiết cứ miên lệch phí lệch phẩm lệch xôn lệch phẩm bấy lệch phẩm bốn nâng lệch phỉ và tương bà lên đi chúng ta chạm trên một tố và tôi chạm lớp tí phẩm này một tí phương và sạc đấy xuống đến cao bằng vần. Và cứng và xương chát lớp tập hóa cả chạm lớp tí phẩm này là một tí phương xâm rạp công đi mùi cứ nguyên lệch phẩm bốn công đi phỉ cứ nguyên lệch mùi công đi bảy cứ nguyên lệch phẩm phí công đi buồn cứ miên lệch phẩm phí công đi phẩm cứ miên lệch phẩm phí nên công đi phẩm mùi cứ miên lệch buồn và xưa mình che vào đồng tiết cứ miên lệch phẩm buồn lệch mùi lệch phẩm phí lệch phẩm phí lệch phẩm phí nâng lệch buồn ở trên bảo bộ phương trình trường kia mà tôi như tôi ra chạm và lướt tiếp ra mùi ngay một hoàn kỳ buồn và sạc đấy và xuống tới cao bồng vật ở trên và xuống chạm lớn đập bó ca chạm lướt tiếp ra mùi ngay một hoàn kỳ buồn sở rạc tông đi mùi cứ miên lệch tí tông đi phì cứ miên lệch cả mùi tông đi bầy cứ miên lệch tí tông đi buồn cứ miên lệch phí tông đi phạm cứ miên lệch mối nành tông đi phạm mối cứ miên lệch phạm bảy và xôn mình chạm vào đồng tiết cứ miên lệch phí lệch phạm mối lệch phí lệch phí lệch mối nành lệch phạm bảy cảm ơn và sự đáp ứng của ngài và cùng ngài từ snap to xuống một link và tôi đã kịp cho tất cả mọi và chia với tôi những tôi đang chạm vùng quan tim bay và sẽ đáp vùng quan tim bay tôi đang chạm chủ vùng pi đồng và sáng cái đấy và xuống tới cao vùng vầy cảm ơn và xuống chạm lớp tập hợp đã chạm lớp tim mùi ngay vùng quan tim bay sự đáp tông đi mùi cứ miên lệnh phí tông đi phì cứ miên lệch mới tông đi bảy cứ miên lệch phí tông đi buồn cứ miên lệch bốn tông đi phạm cứ miên lệch phạm nâng tông đi phạm mùi cứ miên lệch phạm bảy và xuống mình chạm vào đồng tiết cứ miên lệch phí lệch mới lệch phí lệch bốn lệch phạm nâng lệch phạm bảy ở thân và sau đó lên đi chúng ta chạm vào lớp tiếp pin đây một vòng tiếp bảy và sang cái đấy và xuống cái cao cùng vật và cuốn và xuống chạm và sau đó lớp tiếp theo ta chạm lớp tiếp pin tung đi mùi cứ miên lệch mùi tung đi pin cứ miên lệch trầm bốn tung đi bảy cứ miên lệch phạm bấy tông đi buồn cứ miên lệch mối tông đi phạm cứ miên lệch mối nâng tông đi phạm mối cứ miên lệch buồn và xốp mà chạm vào đồng tiết cứ miên lệch mối lệch phạm buồn lệch phạm bấy lệch mối lệch mối nâng lệch buồn bà con và con cô tôi sẽ chơi chia và tôi chúng ta chạm và đồng quan tim pi sau đó đồng quan tim pi và chúng ta chạm tại bộ đồng phần đó bà con và sạc cái đấy xuống tới cao một vần xuống chạm xuống đáp lớp tập hoa và đồng quan tim pi tông đi mùi cứ miên lệch sớm tông đi pi cứ miên lệch bốn tông đi bảy cứ miên lệch tí tông đi buồn cứ miên lệch mối tông đi phạm cứ miên lệch mối nâng tông đi phạm mùi cứ miên lệch buồn và xuống mà chạm đồng tiết cứ miên lệch sớm lệch bốn lệch tí lệch mối nâng lệch buồn
ខ្ញុំសូមជម្រាបលាបាទហើយនេះដើម្បីកម្ពុជាទទួលបានជ័យជម្នះក្នុងការចាប់ក្រុមវ៉ាន់ពិសេសបាទដែលមានប្រាក់រហូតដល់10រៀលនេះហើយឥឡូវនេះដើម្បីកម្ពុជាទទួលបានជ័យជម្នះក្នុងការចាប់ក្រុមវ៉ាន់ពិសេសបាទដែលមានប្រាក់រហូតដល់10រៀលនេះហើយឥឡូវនេះដើម្បីកម្ពុជាទទួលបានជ័យជម្នះក្នុងការចាប់ក្រុមវ៉ាន់ពិសេសបាទដែលមានប្រាក់រហូតដល់10រៀលនេះហើយឥឡូវនេះដើម្បីកម្ពុជាទទួលបានជ័យជម្នះក្នុងការចាប់ក្រុមវ៉